I kel sinhora go nu kontra ku el go na fazenda, el fla, Sinhor Humberto Santos, sisténsia i arunba dja more, el fla, ka 100, ka 200, ka 300, nen me ka sabe kantu ki dja more. Di la nu bai me nu atxiga kel ku era riba praia ki nha mai nu ta paraba. Kantu ki nu bai go es es tinha dos mininu jémia ki tudu ta toma kumida. Kantu kel dia go mininus gora ka bai, mininus ka bai, mas nu tinha go un família, nha mai tinha un subrinhu ki ta toma kumida, ma fladu nen es kala di tantu kel nisisidadi, e ba toma kel kumida, e bai e more, e more, mi N bai ku nha mai la ospital pa nu bai, kantu ki nu bai gora i e ami N atxa kel asi. Renki si di anju so di branku, renki si di pretu so di algen grandi, fila fila si. Ke N ta lenbra klaru, fila fila si, ami inda ku kel kusa na spanta, ami N grita, nha mai ben ku mi kasa, ke bai pia odjaba go kel no familia, e ben ku mi kasa, kantu e bai dja, e ka dexadu entra. Bon dia, bo tardi, bo noiti pa nhos ki sa ta partisipa des emison li. Oxi, más un bes, nu sta ta traze nhos un grandi konbersu li sin ku dos grandi mudjeris li di Pikintoni. I nhos é ben-vindu li na kanal i a es tanbe é ben-vindu li na kanal. Nu sta txeu, txeu kontenti mesmu di di tene-s li i já já nhos ta ben sabe es é kenha. Nton, pa nu kumesa, nu ta pidi nhos pa nhos subskrebe na kanal, pa nhos partilha vídios ki sta li, tanbê pa nhos partilha kel kontiúdu li ku familiaris i ku amigus, pamodi es konbérsu li ta ser grandi. Nton, nu ta da bon dia li pa kel dos grandi mudjeris li. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia, dona Anita. Bon dia. Como ki nhos sta? Ale li, vida di nhos sta tudu dretu? Sta tudu dretu, grasas a Deus. Muitu ben. Sin, sin, sin. Nton, e dos mudjeris li di Pikintoni, di undi ki Edison dja papiaba na episódiu ki pasa di dos des tudu dos. Edison papia di nhos tudu dos na na gravason ki nu fase. E papia di vovó Arminda, e papia di dona Anita. Nton, e papia di kel dos sinhoras li, ki si kalhar i nhos ta fika kuriosidadi pa nhos sabe kenha, oxi go N atxa pur ben di nu ben di pa nu ben xinta pa nu konbersa kos, pa nu sabe es é kenha. Nton, nu ta kumesa di nsin pa kenha ki sta más pertu di mi pa e fla-l é kenha, si nomi, pa e kumesa ta konta-nu se stória, pamodi nu tene kuriosidadi pa nu sabe. Bon dia, ami nha nomi é Arminda dos Santos Moreno, morada Pico de António, São Lourenço dos Órgãos. Kel otu la Bo nha. dja bo bonita bo é Maria Wanda Veiga. Aha. Maria Gonza Veiga. Na labanta rostu La, pa mi. labanta rostu nha Mora pode na ser. Pico de António. A minha vida é é assim, é mais ou menos, ka pronto, ka total. Mas é yuguta ku vida pa oji. Manxi ta buta. Começando pa dona Anita, nha Li ki nha nase, nha kria, ti oxi nha sta nha sta pa li. Ese ami N ka nase li, N nase na Ribas, ma é fregesia di São Lourenço. Dja mi nha rezidensia é li, pamodi desdi un anu ku seti mes, é li ki N kria pa gosi dja N ten 90 anu. 90 anu, li ki nha kria. Mas ku kantu anu ki nha ben di Ribas? N ben di binha ku dos o tres anu, dja N ka sta lenbra purki jintis grandi é ka mora dja N ka ta mutu konta sertu, mas pa la N ben. Ku kel idadi pikinoti, batizadu li, dja tudu enkuantu dja é li. Ok, ma Arminda, Arminda bo nasi la li na Orgon? Na Orgon Stanbé, la na João Goto. João Goto ki kel zona ki ta fika frenti di Pikintoni, nton é dos zona vizinhu li sin sin. Nton anhos i Vovó Arminda, li na kel ária li, nha konta-nu stória di modi ki nha nha ben fika li sin-sin rodiadu di fidjus di nha pamodi i Arminda li sin-sin na si kasa e sta rodiadu di fidjus tudu li pertu me ta vive sabi ta vive dretu ki so kenha ki ben vizita kes árias li ki ta konxe nton nha konta-nu na komesu kes kau li éra modi. Kes kau li éra sabi ami N nase na João Gotó Mas dja N ben kaza la, nha maridu ben fase kaza pa li, nu ben mora pa li, mas Piku di Antóniu na nos rodor li, inda ka sa, na nos rodor é Piku di Antóniu é más baxu, ma más riba inda, más sabi. Mas anos kantu ki mi N ben moraba li, kau éra orta, kuazi so orta, purki tudu ta lavorada, é kana, é banana, é papaia, é mangi, avontadi, tudu kusa. Avontadi di berdura, kel ki nhu kre pui, nhu ta pui. Dja agora é si ki nos dja txuba ben bira ta txobe dja más poku, más poku, ki dja gosi dja as águas sta mariadu propi. Porque ala es anu li sin li nu simia, dja ten kantu anu propi so mariadu. Ka ten anu ki nada, agora anu pasadu nada ka daba. Anu pasadu daba un kusinha. Es anu li inda nu sta asi pamodi nu simia, perde, pelada tra, torna simiadu, stadu na monda. Dja inda nu ka sabe es anu inda é modi. Mas tempus mas pasadu era mas sabi, pamodi tudu kusa era vontadi. Não tinha papai abaixo, poi el lisensia, uns papaiona kunpridu asi. Ta maduru ta fika la, ka ten nen algen di kume, porque tudu algen ten. Mangi a vontadi, tinha mangi, pé di mangi a vontadi li ki nhu ta dizeja ki algen ba nhu da, mas tudu algen ten, alves ta straga propi. Tempu antigu era sabi, algen di un bes era sabi, nos na nos tempu ta matada porku poi na sal, ka tinha jilera, ka tinha nada, ka tinha tilifoni, ka tinha nada. Mas gosi dja nu sta mas sabi, nu sta moradu rodiadu ku nha mininu li, 3, 2 matxu un femia, mi grasas a Deus dja gosi N ka ten ki kexa, bon mi gosi di si N ka tene un bokadu N ta ba na un ta poi ta trazen li na kasa, tudu es. É si. Bon, Edson, Edson na podcast el fla, el fla ma, ma maridu di nha da nha 10 beju ma nase 10 mininu. Kel me pa N fla kel N ka ta fla. Era kuzê? Kel Nha maridu da-m 10 beju ma N ten 10 mininu. Sertu me. N ten 10 mininu ma dja more, dja fika poku, otu duensa e more, otu more do. Kel ki fika ki di bo, kel otu ka di bo. El ten si da un. Não, ele sempre é mesmo, gosta de com ele na outro Tene anju, ai anju dja ta pidi pa mi porque N tene dja 2 anju na seu, N tene mas 2 ki dja more di grandi. Dja tudu ta pidi pa mi. Mi N atxa ma sta na, anju N atxa ma sta na seu, tudu kel ki pidi perdon sta na seu, ma sta na seu. Ma sta na seu. Porque es ladu ten seu, ten purgatóriu, ki mosa pa purgatóriu, anju ka ta purgatóriu, anju ta seu. I mi ta nha, nha kantu, kantu fidju nha ten? Ami N ten 8, more 2, fika 6. Ok. Un gó móre novu ku 30 anu. Kel otu más pikinoti móre ku 8 mês. Mas é kara di meu Deus toma falta nu tinha di pikinoti dja N grabi dja N grabi striba ku es ta ki ninhun ka móre. Gó móre purki es kara di nos. I a Deus ben toma dja N fika ku 6. É kela, é é di nhos na mesmu. É di nhos na mesmu. Pasa trabadjadu pa kriansa. Sta sempri, sta sempri igual. Ta ki dja fase algen tudu, kes 6 tudu sta tudu grandi. Ago kel otu femia mora ku 30 anu, el dan ku un fiju, gosi dja ten 42 anu. Ki fiju ki N kria. Ki netu. Ai kel dja é nha netu. Vida dja é si. Sim, sim, ma kel kel. Vida atrapalhadu pa kriansa, pamodi ses pai éra duenti, tinha dor na bariga, dipôs di nu kaza, ten un dos ô três anu, el dja bira ta duense ku kel dor, ku kel dor, el ten ki toma konta di kes mininu sta ki ben Kria kel ki ta more dja ben more, N fika ku kes otu, ma N pasa trabadjadu pa N pode kria. Trabadju undi ten ami N ta buska. N ta bai, N ben, N ben fase kumida N das, i N labanta sedu N fase kafe N das es toma, ami N bai, N ben torna N fase trabadju na mesa pa nu ka sufri. Mas di fomi ninhun ka more. El more dja di ka di nos kes é ke era. Ma nha nha kes tempu ta fladu ma fidju era rikeza. Fidju é rikeza pa oji pa oji fidju é rikeza porque ken ki ka ten dja é pobri. Não, ma anos oxi nos juventudi nu ka atxa ma fidju é rikeza pamodi nu ta fla ma fidju é so trapaiason ka ta dexanu fasi kuza ki nu kre fasi. Bon, ma anos kel bes kel informason li nu ka ten, nos Deus djaranu el nu striba ku es pa es ka mori. Skola npos Ti undi ta da, mi N ka pode pô más di ki si, ses pai éra duenti, na podia torna trabadju N ti sozinhu. Dja N bai kuarta klasi, primeru, sugundu anu, otu bai ti sétimu, otu bai oitavu, bai te larga, mas tudu dja ten ses kuzinha, dja ses nomi es sabe poi, mas dja ninhun ka debe ser funsionáriu, pamodi pobreza. N podia manda pode da pa oji sta tudu funsionadu. I ten un kusa go, pamodi oxi nos juventudi no ta kexa, no ta kexa txeu di di kau mau, no ta kexa di di kau mariadu, di sosiedadi ki sta mariadu. Kel bes era modi go, pamodi anos kel bes nu ka sabe, no no ta kexa di oxi ki nos ki nos realidadi, ma kel bes go difikuldadis, kes dizafius ki tinha. Dizafiu ki tinha era txeu sin. E anos era mariadu sima e fla. Era si pode un alves ta pode un algen na trabadju i dja si kre bo e 4 ku 5 e un ki ta podu. Alves dja ta ben podu alves un algen un simana tradu podu kel otu. Ma es ta daba nos un ausiliu si porque mi tambe ku tudu kel mininus ki N tenba li sin, grasas a Deus, kel ki more ka more di fomi. Mas ami dja na kes tenpu es ta djobeba mi ku es ka ta kreba fla zimola ku un ausiliu si. Dja nu ta dispasaba, nu dispasa, nu dispasa ma mariadu ku mininu na skola ki nhu ka pode pui, mas kati kati ti undi ki ta da ki ba Ti undi ki ta da. Dipôs di el studa ki otu ben atxa ses trabadju dja el ben ta dja el ben ta studa di es país. Dja ki gosi grasas a Dios. Kargu tene si pon. Ka tudu tene si pon, tudu sta na si kasa, nu mora dja tres rodiadu. Dja grasas a Dios. Mas na kes tenpu i era ami tenpu di ka ki ta ba skola oki nu ten inis ta ta skola ku 20 eskudu la somadu pa paga karu era 10 di oi 10 di alves ka ta bai ta fla si oxi N dadu buleia el ta kontenti mi ta kontenti ma nen fatiota e ka ta kunpra pamodi ka ta se kunpra manhan esi ki nu bai esi ki nu bai alves ta ten un simana ku 20 eskudu el ta ba skola la somadu el ta bai ta mi ta fika kontenti porque Oki N da luxu N ta pensa di manhan. Alvês N ta ba nprista na algen kel 20 skudu N ta da-l, oki parse N ta N ta da kel algen. Ma grasas a Deus es studa ti undi ki ta da, kel ki ka txigaba dja el ben ka kirse di es pa es, ti grasas a Deus gosi tudu tene ses pon ki gosi mi propi dja si N ka tene dja N ka ta fadiga purki es ta es ta kume ku mi. Ma anos na kes tenpu nu pasaba trapadjadu. Tempu so ku nisisidadi, algen bo ta manxe ta pâpia. Manxe pâpia, manxe pâpia, algen pari del, mininu ka móre, vida ke ten kunpridu. Mas é Inda bom, tinda sta ku vida. É trabadju di nho. Pamodi ami N pariba go dja manenti, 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 dja, mas maridu larga-m sedu, ma grasas a Deus, ma nhos kontinua ta fla, Deus paga nho des, N ka fase kusa ki N ta odja-l asin pa N pô rostu, Jinti, N debe fla-m, nha jinti, N fase kel-li, era un vergonha. Ma ti oxi dja ami N ba nha vida suavi dja N ta fla pa gosi sen vergonha porque di kes tempu pasadu nhu ka fase nada mariadu pamodi dja nhu ka nhu ka sai pa nhu pidi zimola ma ta ten kel algen ki era mas midjor di ki nos ta rabida si ta danu un kusinha nu ta kontenti dja nu ta pasa dia oxi ba amanha ma dja gosi dja kusas dja sta Mundu gosi sta konplikadu ku duensa, ku monti duensa ki ben ta ten li ki nu ka konxeba, dja ku kes kusas ki sta tanbe kes pega algen bu da pankada, bu mata, bu toma kusa di sel, asi kel dja ka tenba. No propi dja na kel tenpu i era raru pa obi ta fladu si algen dja asisina na algen. Porque ta fladu asisina, ka ta fladu mata. Ma gosi dja rabida si. Na, rabida si gosi dja dja mata, dja more, dja more, so di ka sabi. I dja kes tempu dja N ta flau dja era ku mas nisisidadi, mas era mas sabi porque ka tinha kes trubulason ki sta gosi li. Dja é si. Nita, dja Kel tempu li pa Pico António, pamodi nha, nha fla a nha irma. Não, e de Pico António. Aham. Nha, nha leu a vovó Arminda cantando. Nunca foi, de 90 e de 85. 85. Não, é quase, é na perto. Não, é direito, 3 anos. Ah, e então nha pode papiano também de, de Pico de António naquele tempo, sobretudo por questão de que a separação de terreno, que as morgados que estavam ali, pamodi. Zé Pico de António é divididu kel kes kanpu sobretudu más pa riba li. Nton, modi ki nhos pasa na mo sobretudu na kes tenpu di purtugezis, ki purtugezis staba pa li? Kel era trabadju ki nu ta trabadjaba na purtugezis era un bakatela di dinheru ki nu ta trabadjaba ki era poku, ma ta susteba nos pamodi otu ka ti i kel ki era nos vida. Dja nu ten ki ta trabadja, ta pode algen na trabadju i un sumana ta tradu ta pode kel otu so a fin di tudu txeu. Ah, ok. Bon, vida éra modi, e ka éra txeu mas dja e kada kenha na si kasa, ami N ten tres kuatu família, ago ten di bo ka ta pode pode un mes mi pa N fika xintadu dia a dia, e ta pode un sumana ta tradu ta pode kel otu. Vida éra si, mariadu. Ah, i li Piku di António li era kantu morgadus ki tinha? Morgadu era nha Vicenta, ku nha fidjinha Cabral, ku nhu Carlos li baxu. Es tinha ses trabadjinhu, es ta poba nos mas karansiadu si, pa el trabadja ta ganha un dos mirel, asin pur dianti dja ta da ajuda na kasa. Mas es ka éra riku nau, ma dja na vista nos dja es éra milionáriu. Foi asin a jeito ki es ta poi algen na trabadju, ma na Carlos propi e rabati algen txeu dimas, pabia trabadju ka tinha i era es ki ta daba kel trabadjinhu, ma sen kampu grandi es ta pui trabadjador na el, i era dos mil real, un pur dozi kinhentus, dipus un pur tres mil real, ba ta subi ti ki oji dja sta mas txeu, ma es djudaba pobri, salvaba txeu. I vovó Arminda, nhos kantu ki ben kes tenpu di di ba San Tumé? Ainda nhos kapa ja San Tumé? Ano no Anju skapa. ami nka ami nha mai ki krian i nha mai go ki parin ki mora la Susina Ruaf anti manxe e bai bai tinha dos mininu un chamaba Jaime un chamaba Chiquinho mas mas grandi ki mi. Branku, bunitu, e bai mora la praia na 47, na Vila Nova, e bai anti manxe minina ka konxel, e bai konko na porta si, abridu porta e ara el, e fla ma e ba buskan ki e pa e ba ku mi Santumé, pamodi ma tempu sta mariadu, poi esi dos mininu more, more Jaime ku Chiquinho more, tudu dia e manxe e ba San Domingu, Paxinhu ki era xefi di kuza di sistensia, Paxinhu ki ta sustentaba el, Paxinhu di San Domingu. Nton, oitu dia e ta bai, nada e ka ta atxa, e ta ba bixa ti ki txiga ora di dadu kel kumida, ta dadu el e ka ta txiga. Nha mai, fladu, el é ka ta txiga. Mininus, e vizinhu ta atxa ki ta entra la un bokadinhu si, es ka ta more. Ta ki kel mininu more i tudu, more kel dos mininu, dja e fika el so, e ba pa Santu Tomé. E bai txoma nha mai anti manxe, pa da-l mi pa e ba kume. Ma e fla, nau, mi dja mi nu ta more djuntu, povu kria andar di pikinoti, ma dja kel ki atxa nu ta kume djuntu. E bai txiga oxi, manhan tiligrama ben ma e more. E fomi ki mata-l. Dja ami N kiria li, nha irma kiria na Goiaba di Piku, kel otu fêmia ki dja more kiria la, Serra Malagueta, es kaza la, nu fika ka alguma situason. Dja no mai ami dja N ka konxe-l. Omi kriadu li di un anu o dos, ku seti mes ta fladu, ael e ka ta binha li pa un kau ki N tene mininu, mai ka ta bai purke mininu ta panha seku, dja el e ka bin. Dja ben da kel fomi, dja el e ben maria ku tudu mininu, mininu more, more, ta ki fika kel dor. E more go na kel simana. Pamodi el ta ba bixa ti ki ora di da i el e ka ta txeba. El e ka ta txeba. El e ka ta txeba i dja i dizanima. Dizanima el sai pa nbarka el bai oxi manhan ntrigama ben ma mesma kuza. Kel irma ki fika ki fikaba esi dia algun di nha mai ki tira kel minina ki ben kaza e kel ben pa tera ku si maridu. Ma no mai more, mi dja N ka konxe-l. Ami dja N fika, N dja N gravi ku nha mai kantu fome ben pasa, tempu ben arma midjora, nu ben ben, nu ben kasa di pai di kel sinhora li. I ku si ku si mudjer ki era armun di nha mai, la ki nu ten un tres mes, dja nu ben trabadja azágua li na Tebe Rosa li, nu ben ten kumida, dja kada ken ben na si kasa. Si vira dja ka riku ma mas o menos dja e pagó dja e lia ki nomi kuza dja txeu A minha história kuza dja dja no txeu no ki ka nen ka ta kaba. No num barka a no no ka nbarka porque nha mãe no mora na Jongotó nha nha mãe dona li ta fla mi era mal remediada. Na era ma ramediadu, dja e ta daba nos un kusinha pamodi nos era 3. 3 fidju na nos mai, nos é 4 go ma un dja ten otu pai. Nos era 3, e ta da nos kel kusinha pa simana, sima kau ta sta so mariadu. Dja no ba ta aguenta, aguenta, nha mai tanbe ta ka ta sta paradu, ta djuguta ku si mai ku si pai tudu dentu kasa. Dja esi ki no ba ta bai, nha pai ba ta da, ba ta da, toki nha el ben kiria, dja kada algun ben sai pa pa si kasa. Dja ami nha mai dja no ben fika dja pa li, ti ki dja mi ki ben aguenta dja, ti ki ben more. Mas kel tempu era mariadu, tinha un o kel di ka meste kel asistênsia di praia. Pode sim, pode. Ke quando ta começa a ta tem tinta e é kel a mim estava pequenote, n tava com minha mãe, a mim só fêmea, n tava à praia. Kel dia não à praia porque kel nha irmão mais grande e e fla me ta embarca, me ta embarca e nha mãe ba fla um si primo la praia ma Ma si fidju fla ma ta nbarka, ma mi ka mi kria pon varku pa ka bai. Di la mi fla li i da ka pon varku pamodi tempu sta kansadu, un dos dia bu ka ta sabe kuse ke ki ta ben ke ta ben fasi. E ben barka mi, no fika ma kantu ke ta bai na praia ta faseda un un kumida pa tudu algen di tudu kau, di praia di ta é un sistensia un kau la na Alfândega. Lá na Alfândega. Aí cá na Várzea lá. É lá Várzea. Alfândega. Na Várzea, na Mais ou menos na ki anu? No tinha sta Era assim como aquele. E kes tempu di pertu di 47, pa lá? Sim, aí naqueles tempos de 47. No tempo de 47, porque a mim nasce na 39, na 47. Kre ki N tinha 8 anu. Dja é di la pa dianti, di 47, 48, ta dadu kel kumida ki tudu algen di Tarafal, di di San Miguel, di Santiagu, di tudu kau ta apruveta di bai pa ba toma kel kumida pa pasa fomi pamodi kau staba mariadu. Ami kel dia go, N ta ba praia ku nha mai, nu ba ti fazenda, parse un sinhora ki fla, Senhor Humberto Santos era enkaregadu di gentis di barsi li sin li, i el ki era mas grandi ki ta distriminaba tudu kes kusa. I kel sinhora go, nu kontra ku el go na fazenda, el fla, Senhor Humberto Santos, sistensia i arunba Dja more, el fla ka 100, ka 200, ka 300, nen me ka sabe kantu ki dja more. Di la, nu bai me nu atxiga kel klara riba praia ki nha mai nu ta paraba. Kantu ki nu bai go, es es tinha dos mininu jemia ki tudu ta toma kumida. Kantu kel dia go, mininus gora ka bai, mininus ka bai. Mas nu tinha go un família, nha mai tinha un subrinhu ki ta toma kumida, ma fladu nen es kala di tantu kel nisisidadi. E ba toma kel kumida, e bai e more. E more, mi N bai ku nha mai la ospital, pa nu bai, kantu ki nu bai gora, i ami N atxa kel asi. Renki si di anju, so di branku, renki si di pretu, so di algen grandi, fila fila si. Ke N ta lenbra klaru, fila fila si, ami inda ku kel kusa N spanta, ami N grita, nha mai ben ku mi kasa, ke bai pia odjaba go kel nos familia, e ben ku mi kasa, kantu e bai dja, e ka dexadu entra. Mas N teru kel otu dia. Kel otu dia tinha 7 karu. 7 karu, el di bon ka sa ta lenbra kantu volta ki el da go pa simiteriu pa ba ntera kes algen ki more, ma more kontidadi. Es e more asin, es mi pa ntene na papel ki mi sa ta skese, mi tudu kusa gosi di ki pasa, N ta skrebe na papel. Dja ki ba nteradu kes jenti, no no ben no dja no ka more pamodi sima kel nha irmon dja flaba pa nha mai ka tuma kumida la, Dja non nu ka more. Dja esi ki ba ta bai, ba ta bai dja pasa 47, 48, dja ki txobe N txobe go, dipos dja ki bira ta da. Porque un bes dja azagua ta daba. Nos no ta trabadjaba, no tinha lugar la algun po la i no tinha nos lugar pa di nos la, nos pikenu, no ta trabadjaba, no ta tinha kuantidadi di kumida, midju, fixon, bongolon, tudu kusa. Gosi dja go, e pa bu risgata si bu atxa un litru o dos di un kusa pa bu tra pa simenti. Ka sa ta da mas, txuba sta poku, txuba sta poku e kel li sin. Dja agora e. Nita, nha mo ki nha pasa kel tempu la. Basta gatidjadu, ami ta moreba, porque tinha un mudjer ki manha ku ndoxa, i era li di mo di dentu li. Eu morava Mata agora, moxu inxinti. morava agora na casa que nós morava, a casa era grande, mas era um quarto assim, tá, tá, com era naquele outro quarto. Então eu falei, minha titinha, deixa, minha tá no bar, sistema. Mas igual ele era doente de estômago, ele tá comendo aquele comida. E tá dado. Ele apertou uma vez 20, e eu falei, mas não. Eu falei, para deixar ele para não sistema. Eu falei, não, não quero dar sistema. Bom, eu papiava com um homem que chama Rui, que era capataz, nós crianças, tudo. E eu, então, nós fomos no serviço ali em São Filipe. E a mulher nossa de montanha lá, e a mora aqui, mas ainda está aqui comigo. Eu trabalhava junto, eu estava colhendo a ponto, eu estava deitado abaixo do ponto de covão de fora. Então, aquele dia, um vai para deita no colhendo a ponto, Mariana, ele estava papia Mariana, tirou. Ele falou assim, eu vou, está lá no pano, para não vai ao hospital. Eu não sei mal de calhar um borcado. Não vai lá, não bocadeira, bocadeira riba de água, lá vem Maria, já se dentro da água. E cara, água era gente matada na estrada, raça, uma boa de ponto assim. A chave lá daquele uma reboli, já tudo alguém vai vai governo, chamar de autoridade, vai que corpo lá com Era alguém que está passando, eles pensam que tem dinheiro, eles pegam, matam, para folhar lá, quando come agora nem dinheiro que tinha. Era na fome, alguém que tinha dinheiro. E por lá, eu me acharam, não achamos. Então, e a mim também estrada, já minha mãe falou, manga assistência, quando eu deixamos para assistência, ela tô comida para era dia ali mesmo. Já não, mas manga assistência, para me pôr para curui, para pôr na Mariano, para pôr na trabalho, mas já manga trabalho, manga assistência. Pois eu vi uma assistência e toma comida, já manga fica direito. É care chamba. Era dia de domingo, no, no, roda de menino, manda ideia, para a lenha lá monte vaca. Daqui eu vou com banha lenha de porco, põe na cota, põe na casa lá. Aí eu mata passa na caminho, também tá fazendo, rapazinho. Menino, sabe? Assistência de ragia, assistência de Roma, assistência de ragia. Então, não está bem assim, não porque não está contra a lá, assistência de ragia. Quando não vem, já não sei, não como mais, não é aquele fumo, aquele buscão de fumo, assim, lasca agora no hospital, polícia agora tudo fazendo, para tudo, e tira de ponta velha, talha para menino que ao hospital. Já não vai virar, não vem cá. Tem agora aquele acontecimento grande, distância que vai vir. Que se deixar a baba, primeiro que tá morrendo, era nós, como criança que tá lá primeiro, tem um sombra assim na quintal, tá toma, tá tudo para lá. Não tá tomava, já não gastava comigo. Mangka merece, jangka wai, jangka mãe, kunna, aquele mulher que já apareceu, ele era grande e primeiro também que era era ele junto com criança, mas ele era e abaixo naquela sombra, com a vida roer. Eu conheci ele foi achar com o de garganta, para quando sai já chapa chapa de gatinha peça. E aí conheci o menino com nós, morar junto. Sustância ravira. Já é que ele não fica com ela memória, não está conta porque não lembrava dele. Resto de gente se na cantiga, então ele matava a sustância minha mandioca, ringava minha batata com a mandioca. Ele era alguém de canterar, que imagina dentro de sustância, te revirava para aquele alguém morto, na cara, para no hospital. Ele está contando. Não engana, mas não vai ter lá subir nas escadinhas, polícia está rajando, já não caiu, não vem cá. E aí aquele que me canta conta manga da esquerda. Da conta daquele tempo. Como me sombava, gastava ali, na 47 tipo agora é mundial. Mas já nunca me acabou. Anhos fome, como acontece? Chuva que caiu naquele tempo? Chuva que caiu. Chuva que caiu. 3 anos, 4 anos, 5 anos. 5 anos chuva. Aí não caiu. Aquele ano, já que era 49 ou 50, eu queria que me trabalhar, não trabalhar tudo que roda, tudo que escala ali, baila, dar a mim o cimento que não é com papel lá de praia, lá de câmara, não tem bongolão, sapatinho, milho, cimento que escala, não sinto apenas, eu não tenho milho, só cabeça rachada assim. Já no casa de Nova Zelândia, que então está morado lá que não morava, Dja staba ronbadu, no mora na kasa di pai di kel sinhora li, di si mudjer éra armun di nha mai. La ki no mora, nunka mai kantu mes ki no ten la, dja txuba ben txobe, no ben no ben sima, no xinta na txon, no ten kumida, nha mai buska algen, ben konpo-nu kasa, no kubri ku paja, no mora. Dja dja pa gosi dja e kel li ki mi N sta ku kel vida li. Kati-kati di kel ben, mas vida éra trapajadu. Ta fladu ma nhos pasaba gatidjadu ki es ténpu la. Gatidjadu. Kantanu di gatiamentu. Nunka móre. Sen kumida, kes kuza si pamodi. Sen kumida, kantu anu, kantu anu. Ami nha, nha burdona ta kontaba mi ma, ma pesoas alvês ta enteradu bibu. Ta enteradu bibu. Anos, anos li na kasa nu ta odja algen ta karagadu la. N pasa N dixi na rua, N odja N odja omi la na kasa di Ambrosina, dos omi, era Pedru Sekera ku Txiku, mi ku Maria di di Fonti, ben panhadu li Kapela. Nu dexa-l ta runka, fru, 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 fru. I nu ben nu panha ku faxi nu bai, kantu nu bai dja dja moreba, dja rastadu, dja podu na Kel kusa jangadu ku se di po di karapatu, la ku omi ta txega kasa ma nu mani tava ku el na karera si piskau ta bai ta fasi si. No ka kasa pa nada novidadi, fladu na ma dja sobia pa no no odja kandu no ta pasa era purginha, era purginha ke pa nkori ta pasa na kel kasa pui na bera kaminhu, pui njeru bera ben panhadu purginha ki ta kore bu tras. Sima sima néva, sima purki é di kastigu, ka un gran nen dos na, é kuantidadi. Nton nu bai, e staba ku odju abertu, boka abertu, ta ronka si, nu panha faxi nu bai, ma staba kel gentis ki N skese mon ki ta txomadu ki ta karagaba karava, os otu pa sigi fidju i pa panha pa leba, kandu nu ta bai dja na kasa ma no neti na kel dos podi karapati. Puru piskos ta bai ta fase si. Nu kore na fla la na kasa nu ya ta kamba la kasa ku nu ben monte. Mas es ta txiga e bo na simiteru es bebe nbanha otu purke kasa suma era karastia. E morti ki ka ta konta. Nha omi rapasis ombru bursu kiria frida ta kore ta sukundi pamodi es ta obrigadu a karega kara. Mas tambe mo ki ta forti ka ta fika li e pa ntera. Ta bai bota na txon, ben ben toke-l Koveru ta ntuja, ben ben toma otu pa longi Era pa piton, pa li pa la Era algen mortu ki ka tinha mon Manera, kastigu grandi. Ma kes kes ki ta enteradu bibu, monti bes fala ma es ta manda entera pamodi Es ta pensa ma dja kusa more ki es ta resebe. Es ta pensa ma dja more La na na simiteru di novu la atxadu mudjer xintadu riba di kova si. E pudu na txon, ma panhadu otu pa ben ku el, pa pui dos riba kunpanheru, akela labantadu si xintadu ta ginha ta bai ta ta ginhara di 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 banda di boka larga la si kel mudjer. Dja nteradu txeu di mas ki ka more, ma ta kuradu dja more purke inutilizadu ki bu ka ta fla sta bibu no, dja dja perdi noson. Kumida, o ke kumida ki nhos ta buska la praia ta vinha di Purtugal, ne? Nunka Era sai importadu? Na, ki nunka sai li na Kumida merkadu, era na ta katxuba, faseda tanbe. era Ma katxuba, na era ta kongo, tomaba. era xixon, era monti Dja di N gosta kumida. konta. Kumida era vontadi propi. Ami N ka more so purki N ka dexadu bai. Ma é interesanti purki un dja el asi Di di kuza intxidu di kumida, más di 5 litru kumida. Otu algen ta bai di Somada ta bai ba toma, otu ta bende, purki ya pasa-l kume ta bende ta kume. Otu algen na jetu ta toma tirmina. Mora familia di Arminda li, un minina pikinina ki txoma Clarice, el e mora, e moraba na porton di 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 sisténsia si, di pa riba si, ki ta ba na simitéri, e la ki el moraba. E lavada. E mora pertu, ma es tinha ses taverninha, es ta vendeba, es ka staba koitadu nau, ma es ta tuma, es ten bena, es kunpra otu kuza. El e bai, e ka ten nesesidadi, pai ka ta kre pa e bai, ma kel interesi el ta bai, e ta toka kumida, es ten bena. E txiga ku es primeru ki ta dadu, el txiga el leba pa kes kontu si, sangra e mora. Txeu txeu es di Somar, di Orgu, di Piku, di tudu kau staba la, di la. Andaba lonji pa txiga la, nen karu ka tinha? Karu ka tinha, ku pé na txon. E pé na txon Di Somar ta bai pa algun kuza si ta bende. Ta dixi sisténsia pa toma kumida, kume bende, purki é txeu. Dja pasa un algen kume, ta bende otu algen oi, ba da porku. Mora minis di pinina es é ben ba da porku. Es bende pa ba da porku. Pamodi es tinha ses jetu ki es ka ta kumeba kel kumida. Txeu txeu, u ti éra na jetu, es móre txeu dimás. Otu ta atxadu ku kudjer di garganta, ora kel mudjer ki N fla-u mi é ku ndoxa, ki sirba ku mi pa N bai ki N ka dexadu mi ta txora, si saia era txapa txapa bu nu konxe-l pa ropa si pamodi si ropa ka tinha pé, tudu parasi txatxa e boi si. Ma el tanbe era koitadu tanbe ki so kel kumida ki ta sirbiba el. Kel é un stória. É un stória ki ta komove algen bo. Senti era jeito. Nel ben pô na kaltia, ba ba sustância i mina batata ku rinka mandiau. Bu dona ka ta konta. Nha bu dona, nha bu dona ki ta konta mi txeu di. Na, mi dja N ta sekal ku N tinha un oitu anu. N ta kunpanha nha mai, porque era só fêmia, N ta baba, mas no dja no ka mereseba. Merese mó. Ka merese não. Ka merese. Txiga kel kuza moda txota si. Asi fladu, El fla, Sistansa ta rabida gosi, sistansa ta rabida gosi, txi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 , ma ningen sta dizensiadu na lixa pa toma kel kumida, ka liga kel kuza. Antis di es kaba di fla, es fla ki sistensia fosi si, sima ki bu pega la si, bu rabida la, el é ka ronba na, el é rabida pa el. Agó, i ten un kuza tanbe ki N ta kre sabe, sobretudu di bu di bu parti li. Ago kes tenpu, N ten kuriozidadi di sabe pamodi ta fladu mudjeris ora ki ta tradu di kasa, bo ta podu raronbu. Abo podu raronbu? Nau, N ka podu raronbu. El é ka tradu di kasa. Ami N ka tradu di kasa. Ta tradu mi propi N odja. O abusa di el novu la, el é karagadu, es podu riba di onbru, el subi pa el ke subida di kasa di kel bar ki ta bende, riba di onbru ta grita, mudjer Agusta ta grita, kel da mudjer barida propi grandi, ma el ta subi kasa mana nhanha ku Aña aña ka pui na ombru no? Na mi ka pui, mi ka vontadi, mi dja N kreba N bai. No, no ka pudu. Nau, ami tanbe tinha un familia ki ba 13 di maiu. Tal rapaz djunta karaga armun la sakedu ka ten nada al É kabelinhu. É belinhu. É, ami N tava la. Ba la txada galegu. É, mi N tava la. Dja kel Ami N tava la juntu. Armunsus ki ben ta konta. Ami N tava la. Dja djunta roda rapaz. Ami N tava la juntu ku mudjer segu ki N andaba ku el. Nha mai ta poi-m pa N andaba ku el nha nhan. Ai ku mulatu ku gira di lila. Li gira kel branka ki ya more. Mulatu tanbe fidju di mudjer la di. Kala subrinhu nha nha. Nton nu ba ku nha nha 13 di maiu, nu subi di Surukuma nu sai la na Txada Galegu pa no txiga bila di Somada, es fidju la na kel kasa ki era di kel abila o modi, kel kel ki kasa ku belinha, ki tra Ah, belinha. di armun di belinha. Ha? Nau, e ten nomi ki ta imita abilu, Nau, kel nka nka lembra mo ki txoma. Nau, mi nkonxe-l propi. E junta rapaz ka Fidju di omi si, Belinha tinha vistidu di sitin kor di rosa ki ten tira tira si, era bunita na mundu, e tinha kabelu e konba ta puli pa tras, inda forti bunita, forti ruspa, un pe grandi di kalusera si, el mira mira pega un asi un asi un grupu si, el mira na porta si, la txiga na porta no sa ta subi, Fulha dentu kasa no pudi faci si. Mudjer grandi, mudjer grandi mora no li abri porta pa omi bota bota mudjer dentu kasa. Nha nha segu Deus li un rapaz e kebra kasa bo era ku kel asa ke ta tene e ta anda ku el e da si el el e segu e ka ta oja nada e ta deita da si oja si ta rabati no ka rabati si perde si me ja omi kebra kabesa. Nha nha segu da ku mandu, jintis fika tudu rodiadu si, nu sta la ti un bokadu, nu sai nu ben go nen pidi-simana nen para li kasa nha li la ku kandia li kau li mo ki ta fladu la ki duxi li la ki bu dixi bu obreru ki kia kel fundu purmeru. Ah, ami N skese. Dja ki bu ta da dixi krus di Fonti Lima. Fonti Lima. La Fonti Lima na kasa di mudjer ki txoma nha Lila ku Kandinha la dja nu ten 3 dela. Nha nha ta pidi asimóla, nha nha segu. N ta konta ku txeu Na, no dja li, dja li ta pidida noiba, minha mãe, ku pai, ku madrinha, ku padrinhu. Ma kel-li é kara na fome. Ta, na, kel-li é kara na fome. Dja li é kara na fome. Ta ben pidida noiba. Ten pa pidi kes ten más sabi. Oras ki ben pidi noiba agora, ta pididu opinion ki tenpu, se febreru, marsu, abril, maiu, asi. Ta dadu, aian, ta dadu dja kel konsentimentu, ma dja kridu. Mas antis ta mandada karta primeru pa gentis grandi si pode badu porque si fla ka bai ka ta bai. Ah ok. Aí ta mandada un karta si flanu manda asi dja ta badu ta pididu noiva ta organizadu ta kasadu dja ta pudu na mes ki ta da Ta kasadu, badu kasa di noibu. Na kasamentu, kasamentu era modi go? Era na kasa di noibu o na kasa di noiva? Noiba. Na kasa di noiba, ta kasadu go i fogo ta badu kasa maridu. Ok. Dja esi. I un bes ta kasada, ta badu, dja esi, ta fasedu festa na kasa di noiba kel dia di kasadu, ta badu ta fasedu tanbe na kasa di noibu. Na kel dia mi ki kasadu. A nha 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 da un xis bensu. Nha da un xis bensu pa kasamentu. Fijus di nha pratikamenti tudu kasa, ne? Nau. Tudu ka kasa si. Ki kasa e. Nau, es ka kasa, ki kasa e Máriu. Ah, e so Máriu ki kasa? Aia, no ta vive en kasa na duensa. Dja ku esa ki kasa ku ka na kasa di fika Zentoni fika Ondina fika Zentoni ku Ondina fika Zentoni ku Ondina na dja nda bensu fetu Awo ki kes bensu e modi ki ta dadu plan di omi nunka N obi nunka kasa bensu di kasamentu bensu di kasamentu aian kel bes ta poi kel ki ben di igreja noiba ku noibu porque otu kau ten asi ta podu noibu ta poi pe dentu kasa asi podu puxadu podu na rua Pur un pé dentu kasa, 3 bes ta torna podu na rua, pamodi? Ta fladu e ma omi dja ka ta para, omi ka ta xinta na kasa, dja mudjer dja é di kasa, dipos di kel gosi ta para na rua, ta dadu ku bel benson, Nosa Sinhora di ben kazadu kunpanha ku nhos, libra nhos di tudu prigu, Virjen Maria Nosa Sinhora kunpanha senpri ku nhos, pa nhos vive dretu, pa ka ten nada ku kunpanheru. Pa nhos vive suguru te fin di nhos vida. Ok. Kel éra asi. Éra asi. Kel é bo. Mi, alve, N partisipa nun kazamentu a poku tenpu la Santiagu, dadu bensu, ma N ka mutu staba pertu di ki N obi bensu é kuse. Nton N ta fika ku kuriosidadi. Ami N baba pidiba noiba di nha fidjadu, fidjadu ki inda sta ku vida, se irmon pro pasa pa dionti di ben di Txuka, txuka di Luzia. Kantu ki nu bai ku. Não, não, não conheci Txuka. E ba la o? E ba la. Nomi yo ki N skese. N konxe-l na kara mi Txuka. E txiga e barsa-m e na ntra palma, N fla, odja la N risibi ma N ta kau tanbe. Dja e na txeka ma N fla, la e na txiga. I txuka Luzia. Txuka é bo propi ki ta manda ta N da-l ma dor di susi. Fla ma N konxe-u di mininu ta lenbra. Na, nos kantu ki no bai go ki na pidi noiva, kantu ki no bai go na kasa di noiva go, mai ku pai go, si kre no, si kre seis o seti pesoa, kada un go ten ki ta fla un kusa. Mas, i kantu gora ki kusa go, no no fika ku kunpanheru, e nos go kusa ki no ta fla, kusa ki no ta fla. Ma kada genha mai ku pai era si difinison, I ami ki éra madrinha tanbe dja N fla, i dja kada kenha fla di sel, dja dis pasa, nu puru nos kafé nu toma, nu toma nos almosu, nu ben kasa. Dja N kustuma bai tanbe txara kantu na pidiba noiba di mar, la txara liton. Si padrinhu kantu ki kuza, si padrinhu papia, kel ki ta papia, fla ma el me papia pa nos tudu ki sta la. João Sinedo. Dja el é papia pa nos tudu, pa dja dja sirbi pa nos tudu ki nos dja ka ten ka ten kada kenha pa ba fla é kel-li é kel-la é kel-li é kel-la Dja N ba tanbe sisti tanbe di di nha fidjadu ki éra Arminda di nha kumadri Filipa dja agora dja papiadu dja papiadu N fla na ma mi mo N konxe purke mi mesmu li sin di Piku di Antóniu ma é kel algen ki kiria-l mi é no família. Dja asi, dja N pidi kantu no. Dja un bes dja era asi, era sa, ta fazeba kel kafé, kel almosu, toma, ma u ki ta bai tanbe, u ta ba ku garafa. Ka fladu ma kel bes kasamentu era 8 dia di festa. Ai, ai, Agarradu inda ta dura ku nha rasta. Ta dura ku rasta. Ai, ai. Pilon, pilon ta kumesadu na un dia dimingu pa bai ti kel otu. Ta sekadu kuskus, sekadu xerén, besta ta torna ta torna kotxidu, ta torna fazedu kuskus di nobu pa dia di kasamentu. Matadu porku, mai tronku Boi, ka. Tudu kusa ta matadu, ta fazedu kel festa, otu dia ta torna Gosi bo ki sa ta fasedu otu dia. Kel bes di nha mas. Mas txeu. Pabia N ka obradu kel bes ka tinha. Ago kantu kantu ki ben kes kes imigrason go? Pamodi nu sai un monti mudjeris di nos tenpu fika es so dipos di kasamentu pamodi maridus tudu baxa panha. Viaja ba imigra fika fika el so. Sim, badu txeu. Badu txeu na kes tenpu. Anho anho nhos nhos maridu bai, nho nhos ka bai kes tenpu. Na, no nu ka bai, maridu ka bai, ami di meu era i ajudanti di katrapila, e ben dadu dja si makina e ta trabadja, ma e ta trabadjaba pa li pa la. Pa Rubera da Barka, pa Sidadi Velha, pa praia, pa tudu kau, dja dja nen tudu N ka ta fla purke dja ka ta Diskubridu algen segredu. Tudu N ka ta fla. Esi ki ba ta bai, ba ta bai, ai el dja da pa li, e ranja un, e da pa li, e ranja kel otu, asi as tanta dja. Ami N fika konsentradu, ma N diskonta N ta fla, grasa a Nho, pera el ku N ka fla, grasas a Deus. N fika ku mininu, ku mininu ku mininu gora so pikinoti, ma dja bu ta pa li, dja bu ta pa la, N ta koseba, i N ta dadu un grandi kusa, N dadu un midju, un pintu, un kel-li, un kel-la, un kusa si, dispasa, ti ki dispasa ku nisisidadi, ku tudu kusa, ku mininu na skola. Dja asi no ata bai porque dja tudu dja nka ta kasa di kel li. Dja quando eles pasa, ti eles pasa ki inda N fika N ta fla, Jesus obrigadu, porque N ka fase kusa ba, ku nisisidadi, algen pudi txiga fla, toma kel li, ma Deus ka dexa. Ti ki eles pasa, eles pasa ma dja xeiu di nisisidadi, porque algen gora dja N ta fla ku 8 mininu, Pô kati kati ku el é konplikadu, é konplikadu. Ai ka na bu kusa, na kusa di Deus. Deus ki ta judau ku el. Ai nha maridu di nha ka baxa ki panha, fika di Não, ele é graças a Deus, ele era pobre, coitado. Não, eu ele tinha um ato com ele, foi era condutor de caterpillar. Ah, é por isso. É Ele tinha ganho melhor, meu marido tá ganhando 5 mil reais, eu 6. E ka tinha oportunidadi, propi bo ka ta kreba el, pabia e ka ten pedan ki parbera, ja ka ta daba. El e konforta nos, ja no konforta el, el e pidu la. Antis ki e more, so ten forti 13 anu, ke sai di li, mas e ka fase di kes dia ka fase. Ago un li di sinhora li, el ja era raskon, el tinha si ganhinhu, ja mansa luida el, si mi N ka ta porque ka tinha kau pa kabesa, pa koitadu parida kandu mininu, algen ta e ta machusa ku el, algen daba bonbu riba del, toma el pon di sel, ma Deus é pai, el el gosta sukuru, si pon di kabesa. El ta bai, el ta ben tudu bes ke ben abri po. Ou 7 horas, ou 10 horas, ou meia-noite, tudo Omi era, nos era suguru, omi era trabadjador, ta fazia el tudu kusa, ta panha lenha, e tinha un txadinha la ke ta bai ta ratxa lenha ku karga lenha pa na txon. E ta fasi si mudjer tudu kusa, el kriba si mudjer txeu. Ben el la kel dizobidiensia, era skontra lei di Deus. Ma Deus dja kria permitia el ben kontise kel-li, ma pur fin e ten kin fika ku el, e ka el, el ki fika ku el. Purke ki nhu padri fla-l ka dis fla, kel mininus ki ten ala el ta sirbi-l, kel pon ki el ta daba el e tudu kapas. Pa nhu ka pô na petu un bes ku raiba. Sin, raiba, raiba ka ta da nada. Ai, un mininu el ta tinha raiba di mi, sempri N ta sanha na el. N ta fla el pa el pô na skala ma tudu ta fika. Anhos, anhos dos N oia ma nhos foi grandi parseras na kel kóli. Não, ma un é más riku, un é más pobri. Não, ka ten, esi ke ta fla ka si. Kel la N ka sabe pamodi eu oia Já el si. decisão El ku el dentu kasa, mi sen el dentu kasa. É, é kel la Kuse ki ki ka ta ben fla. dentu Ah, kasa? ma tudu kusa el ta Kuse fla ki si. kuse ki Bo ben? ku maridu dentu kasa, mi sen maridu. Di meu ka djama Di meu. Bu matal. É, bo di meu ka ja mora. Abo di di meu. Abo di nha ka nansi pa fika li, tudu nansi pa bai. Abo di di meu. E kel li bu ta kulpa e kulpa Nhor Deus, purki Nhor Deus nanse nha maridu ku xis anu, nanse di sel ku xis anu. Deus dja toma-l di sel dja dexa-m ku di meu. Purtantu e Deus ki sabe. Po Deus ka toma di meu dexa-l ku di sel. Ma Deus gosta kel ki ta da. Kel ki ta da, Ai, sim. ai, kel li inda ka sta na be. Ma awo, awo kela, kela dja ka ta, ka, ka Ai, ta el nhos era ser, sábi, nho. Si ka ta nhos maridu ser kúnplisi. ka ta faltaba kel ku nada. Ami di meu avó era pobri, ka tinha jetu avontadi. Ma grasas a Deus, e karaji na mi. Nu ka ten raiba di osu di kunpanheru através di un kuza ki ka da un oma ka da. Má el di sel ka falta-l ku nada. Ta bai ta ben ku kachu karni, ku andioka, dja N kustuma sta li, el fla-m, Nton pa N pika-l el pa nu pô riba. Omi éra suguru. Agó dja ben ben raiba kel-la, má antis el sai di kabésa. Kantu el móre, kantu el móre, manda-l pa el bisti, pa el troka ropa la, fla, Sai di nha dianti! Ka kre móre, ka ta kre bisti pamodi el staba ku diferénsa. Má ka ya pasa, tudu ya pasa. Deus ki ta pasa tudu. Bo na kalma. É kel ki nu ta fla, nho, un bês nho sabia viveba midjór, lidaba ku situason Omi midjór. kreba el txeu, nho, ka ten, Ah, kel ka ten kel algen ki ten kreba falta. txeu sima Kel di si sel. minha El, mãe. el kreba el txeu, nho, el kreba el txeu, mi ki fla nho. E ta daba siumis propi. Ami N ba si kasamentu, kasamentu del, pô, mi kandu el e kasa, N sta parida nha primeru fidju. N ba si kasamentu tinha txuba, purke parse mi era na fin di julhu ki es kasaba, pasal e mutu sabi, ma da sabi, inda N ta fla Juzé, bu e fiju, ma mudjer ku Deus dal ti kaba. Juzé li fla, si nau, Juzé li fla, mi ta fla, nton N ta fla, seria la, mi ki anja nho amizadi ku nho ta ben ia pokan. Es fla, sabi, ma di si ka ta da. Li sin si es sta moradu, sta sabi, sta fresku, ma si maridu ki tene li, pamodi korpu, tronku, e si maridu ki koba txon ki fosi ka. Go e ben. Bo kre go pa N fla go, mo ki no ta moradu, N ta ta fla. E si kre bu fla ma e riba di moradu, es go ki ben pol go mas sabi go, o jetu ben troku. Mas maridu ki koba li sin, el mora la kel otu ladu. Na kel tenpu go ki no moraba, go ki oras ki bentu ben ki ta subi. E, tudu N sabe, pamodi. Na frenti kasa ya kusadu. Dinha kustuma te me daba di txuba ku bentu, dinha kustuma me mudaba. Ka kubridu. Nau, era mai kantu Era di txera. padja, mas dja kusa ben ta podrisi, E ta dja txera, algen ka podia, ma el ta kre, mas el ka ta pode. Ki no ben dja ben. Gosi Dja ku ki ben el tene suguru, ma raiz el ki. Ah, ma Deus konta fla ku di sel meti ku. Ah, na, ka bu fla, ka bu fla ka ta suguru na bo. Porque Ele si. usa que pa goli. Não tá bom, mas não é, né? Bota Vamos mostra pa, de câmera, pô, isso mostra. vamos, Mostra o rosto aqui. vamos passar sabe, que bom marido, passa sabe. Já está bom. Não, Não, di kel dia sta pa ori, sinon dja Não. Não, por mi ta papia di kusas ki ka ta da pa Não, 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 que eu tá é que não, ele é educado, é que uma mídia disparate. Não, que eu tá Ele é educado. Aí, aí sempre já foi disparatante assim? É, me sempre me assim, brincando, né? Ele é valente, sim, dali tá mais rico. Não, aquele pacarão, tá mal quem jeito, não fica, para quem lá viu pacarão, É quase assim. Ah, então, é aquele lá. Hum? Nha ka flan kantu ben senhora, kantu menino sinha casa. Menino em casa, é, fica um dólar. Ficou na sua casa? Xandin, Lena, Xandin, Lena, Antônio, Antônio. Zé casava mas cada. Casava na casa. É casa, que que Casa, fazia Lá era é isso. casa, é casa. Ben senhora. Benção, Benção que eu voltando atrás, mas. E agora fica Zarminha, fica Salvador, fica mais outro, fica mais dois, Rita Maria com Não, é do, é dois com, Rita Maria com Conceição, é dez fica. dois com caminha de cacau. Só em Nhera, Nhera é benção. Mas não, né? Nhera é benção. Sim, Nós sim. era informado na coisa, de tudo torto o governo como não assistia. Agora hoje já não está capaz, né? Bom, e. Nhanita, agora agora eu tenho uma conversa com mas Mas é, mas sério não, queria sério, mas e coisa, mas e De conhecimento. de dentro. Vamos ali, desde que esse tempo, eu sempre mulheres de igreja, dentro de igreja, um das bem. Agó N kre pa nhos fla-nu gó, dentu di kel kaminhada ki nhos faze, dentu di igreja, kasamentu, tudu kela, pa nhos oxi, kuzê ki nhos ta fla ma Nhordés é? Kenha ki Nhordés é pa nhos? Kuzê ki el riprizenta pa nhos? Tudu kes ténpu li. Pamodi kel-li é un kuza ki mi N ta kre sabe, pamodi sénpri nhos fla di sin, grasas a Deus, Jezus Kristu. Nton, kenha ki Nhordés bo pa nhos gó? Nhordés é bon pai pa nos. Nhordés mesmu ki ta fla. El ta fla más txeu, el ta fla más sábi. Nhordés el é tudu pa nos, purki nos sen Deus nu ka pode vive. No basta no akridita na el, tudu kuza ta kore-nu dretu. Mas, tanbe é pa nu ten fé na korason. É ka sô fé pa nu fla, Ná, nos nu ta krê na Nhordes, góra nu ka tene-l na korason. É pa nu ten fé na Deus, tudu ta kóre dretu. Purkê désdi ténpu dja di nos más antigu ténpu, si nu ka ten fé na Deus, kuza ka ta kóreba nos dretu. Nu ta fla, nu pasa mal nu kel di, nu kel dia, má ku fé na Deus, ku Deus na korason, tudu ta bai. Tudu ta bai ti ki dja pasa, ti ki nos dia nu sa ta spera óra di morti. Morti nu ka sabe é ki tempu, nu ka se ki dia. Nu ta ba ta vive. Nu ta ba ta vive assim, um pé ki nu pode. É, nós nu ta ba nos igreja, nós nu ta fase nos tersu li mikual tudu dia. Ku fé na Nossa Senhora, nu ta pidi pa da-nu paz na mundu interu, pa da-nu nos fidju, nos família, paz pa tudu mundu interu. Di nos família ku kes monis kontu ta fladu entri aspas é kel di fora dja gosi nos nu ta pidi pa tudu pa nhor Deus danu pas na mundu pa danu vida i saúdi porque prinsipalmenti é pas pa nos ala no disindi djuntu si nu ka ten pas ku kunpanheru nu ka ta sta djuntu pa algen pa si kau porque gosi di é kel ki sta é dizunion ki sta mas anos nu ta vive senpri ku nos tenpu di antigu porque algen di un bes senpri nu ta fla ten fé na Deus é ka tudu go ki ta poi fé na korason ma Deus ten porque ten kel ki ta fla Deus ka ten ma mi kel N ka ta kre sta nen djuntu ku el pa N N ka ta kunpanha-l dja N kel ta fladu sin algen ta da mal mas Kel karaginha ku si fé. Ai, dja mi N ta atxa ma nos, nos preokupason é pa nu ten fé na Deus, pa nu pidi perdon pa nos pekadu i pekadu pa mundu interu. Ai, porque nos si nu, anos si nu pidi so pa nos, e ka bali. Anos so pa nos, anos é pa nu pidi pa tudu. Ai. Ami N ka ta sigi otu kaminhu ki ka kaminhu di Deus. Ami kel ki N atxa ta mostradu, purki N tinha un avó, un bisavó ki éra grandi, el el ora ku santu da volta si kasa, aí el ta fla pa ta sende vela, ta fazedu benson, resa pa intenson di kel santu, aí kantu ki el ta more, dadu banhu, trokadu ropa, El fla, Ma bo dja txiga óra. Kantu ki sai, dja bira na sol, fladu sta kuatu óra. I el fla, Ago ki é óra. Dja na mumentu dja, el fla, N konpo kabésa, nada ka ten. Poi tinha ton fé ki N nklina rostu si na kel paredi ki sta ki ladu di kal ki N ta pensa ma é imajen ki sta la, la ago é el. Pa ku so N fla ma é pédra ki dadu kal es anha na nha. Ton fé ki el tinha. E gentis ki daba tistimunha, anos nu kria na kel anbienti. Ami algen e pabia kontra Deus dja e ka nha amigu. Ami algen e kel ki ta ama Deus, ki ten fé na el, purke Deus el e verdaderu, el ka ten nada ki ta fase rabia. Ago mundu di oji dja nu ka sabi splika. Pamodi relijion é txeu. Nos ki nu ta meste, nu ta meste intende pamodi si kalhar nu ka sa ta konsigi identifika undi ki Nhordes ata aji na nos vida, nu ta atxa ma tudu ki nu tene ma é nos sforsu. Nau, sen el nada ka izisti. Deus el é pa tudu. El ku nota bu ten bu vista, bu ten bu nariz, bu ten bu obidu, bu ten bu boka, bu ten bu denti, bu ten bu lingua, bu ten bu unha, bu ten kuza si, é ken ki da? Ken ki ta forma el? Ah, é ka só obra di Deus? Nton nu debe akridita ma nu ten un Sinhor ki da-nu tudu kuza, ki da-nu vida, ki da-nu intilijénsia. Si ka si nu ka kunfia na Deus, ningen más. Exatamente. É kel-la. Não, kel-li é un, é un konversa ki sénpri N kria ten ku nhos. Ami ka ten algen ki ta ngana-m. Nen, nen un kuartu di kuza nu ka, nu ka, nu ka ta konsigi pâpia. Não, Não, não. E, ah, É konplikadu, mas é di novu. Ten txeu relijion di ra txeu. Mas ami désdi ki N labanta, mi N atxa nha mai na igreja, mi N ta baba pikinoti, anos nu bai na i kel ki no mai ta bai. Ti inda ti ki N ta móre é kel, pamodi ten otu relijion dja ki ka ta akridita na Nosu Sinhor. El ten txeu, má mi N ta kridita na Nosa Sinhora pamodi se ka Nosa Sinhora Jezus ka ten, el el ki é grandi, el é grandi tanbe. É, el ki é mãe. El é mãe di Jezus, é mãe di nos tudu. É si mê. Então sta bom, ka sai, nhos krê pa nu konbersa más algun kusa ou pa nu para pa li? Bom, konbersa, konbersa di nos li ka ta kaba oxi. Não, ele é um mano. Não tem uma papiadeira, ele sabe amar. Ele sabe amar, amor. Esse, esse A mim mais tudo txeu. kusa ki, kusa ki meninos chega na mi, tudo kusa ki tem pa ganha banhita. Minha mãe. Ta ta mi, ta ta. A minha. Tem mais cabeça. Nha fla nha nase na ki anu? De 34, 1934. Ah, ok. Então, então nha nha ka ta lembra di di kes tempu di Amilcar Cabral. Ele ta conta, ele ta conta um parte. Amilcar Cabral, N ta lembra di. Ele ta conta um parte. Lembra di el ki nu ta andaba ku kel mudjer nha nha segu. Bom, a gentis Cabral di kudil la sozinhu, nu tinha grandi intimidadi ku gentis grandi. General, gentis éra firmi, gentis firmi tudu Bo éra ta fase firmi. tudu ku mo ta fase si. Ei, mi ki ta ta fase si. Ai, Eu gostaria de poder Mo, Deus Fase da, mo. Pode Deus ser mo. da kel mo li pa N navega ku el. Resposta primeiro. Deus da kel mo li, você nha N ka ta izi. Ai, ama por igual bo. N ka pode ba bo. Omi sempre mi da raspa. Eu eu pa N pode ba, N fla ma N ka pode ba. N da raspa, se conversa, e conversa ki bai Por si. igual bo, bo pode como. Nha mãe, nha autor Aí di nha ser vida. companheiro txeu. Nha mãe, nha autor di nha vida. Esse pronto. Sim, aí é Juvenal Cabral, e o pai de, Ju, de Almirca Cabral, com Luiz Cabral. E kel mudjer segu li quando ta ba ta andaba ku el no ta pidia simola, era pa fevereru no ba San Domingo. E no bai ti la kudin dja di noti pa no oia pena txeu, el fla mi ten un amiga la Asunson. E kantu ki no bai, na dja kaba dja kaba dja no bai no bai ladu kafe. Ku katxupa donti, dja nu kumesa pasa sabi. Nu kume kel kumida, almusu ben sta nu kume. Kantu nu ta pasa dumingu, i omi da nha nha fidju di moda ki ta ben, ben sen mera. Éra mi ku mulatu ku gira di lila, el fla ku un minina ku un ki txoma gira la di San Jorge, gira branka inda ka mori. I nu ba fevereru San Dumingu, di la dja nu ten 3 di la. Dja nhu Juvinal dja N ben ta konxe-l, ma fladu ma Mi pai di Jermilka Cabral ku Luis Cabral, ke Luis Cabral dja mi dja e na kel pontu ki N konxe kel omi é grandi omi. Na kel bati di zimola ki N ba konfia, dja ki da-m 100 mera, 100 mera kel dia éra sima dos kontu. Dja ki N larga un ladu ku N gira ta luta ku mi pa no kome, pa la kome bolu, ta sô nimigu. Dja N konxe kel omi. Mas dja mi dja Si N ka pai bai ki bu konxe. Si pai ki nha konxe. Ayan i omi Juvenal. Juvenal Cabral. Pai di Luis Cabral ku Barba Txeku ku Almir Cabral. Kel dja ki N konxe. Ma dja e ben more, e sta bei. E sta bei. Almir Cabral nha ka txiga di kontra ku el un bes? No, di kara no. Klaru, mi pasaba li, mi baba Kikilion pa monti li, ma mi kandu N ta sai djebaba dje kambala dja N ka odja. E bai dja, dja e ka odja. Ma kes tempu, kes tempu di tudu kes luta, kes di tempu di. E na kel propi ke pasaba li, si bolsa na kosta. Ah, nha, nha, nha ka, nha ka luta na, nha ka pidi pa nha luta na, na Guiné-Bissau? Na, na, kel N ka taba, N ka ten nen formason li no ka tinha. Nha ka tinha? Na, no ke kusa no ta ta fasi ali, no ta obi un kusa no ta pui na kabesa, no pergunta no ta fla, ma no ka ten kel intimidadi di konta ku kel jintis ki é poeta di Almir Cabral, di kel li kel la, no ka tinha kustumason del. Ah, ok. Ma i kes kes anus di indipendênsia? So ki N ta lenbra, Nha ta, nha ta Almir lenbra klaru Cabral kantu. kantu ki rabienta, e si mai, si mai mora la txadinha na ponta di txá, mai di Almir Cabral, Almir Cabral sta na studu da Giné, e ben pa kasa di si mai, e deta riba kama, Mora nun amigu ki ba buka, el bai deta la, el da mudjer dinheru pa fasi konpra, pa fasi almusu, el binha el ku un purtuges di la di Gine. Mudjer ba kunpra kuza, el fasi almusu, das es deta, deta di dia si pa es pode. Mera bira na mudjer, mudjer gosi skisi un txoma. El fla mudjer, Anha ka ten nun fidju? El fla, Nau, ami N ka ten nun fidju. Nbês di ben ku el fla, Nau, N ten un fidju, má el dja móre pamodi el baba Angola studu, kursu. El ka ben, el ben ben el torna bai, dipôs el ben ba pa Giné, má el dja móre. El, Amilcar Cabral, el ora si, bai el ben, el torna rabida, el fla si, Anha nha ka ten Kel fidju nha ka ten nun sinal. El fla, Ná, nha fidju, mi N ka lenbra si ten sinal. Má un poku el raporta, el fla, Ah, el ten un sinal riba biku, purki el ben ta kuraba algen ku seti, ku purga. El fla, el labanta kabesa el fla si, Kel sinal nha sai moi fetu. El fla, N sabe sin. El fla, E more. Má el fla, Nha N odja sai sima el. El fase kamisa si, el djobe, el fla si, Ah! É sima kel la. El fla, N bai kel li mé. El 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 fla, Nton N kre kel li. El fla, Nau, N ka sabe. Má é sima kel li. Dja el mira kabra el papia ku el, dizaparese. Perde dja el fla, Si nha grita, e mi kel mi ka kabra. Si nha grita, nha ta pegadu, nha ta prendedu. I N ka ta fla nha klaru. Dja el dizaparesel ku kel rapaz, e N pai pa San Lorensu, pa San pa igreja di baxu la, e ba na salon, tudu algen odja kel omi, mas ka sabe ki. Bai toma reta e ben, e pasa li, e ba pa Pikintoni, e ba subi monti, ka sabedu si e la pa kel kau ki ten mar, dja N skese mon ki ta fladu la, pa moskitu pa ke. La ki tinha si sô maridu, la ke ke bai ke omi bes dja ki mi dja N konxe novidadi ma ma era kel li kel li. Si mai ki konta pamodi mi ta lebaba tosinhu la na kasa di un mudjer ki txoma nha Munota, djuntu kasa kel mudjer ki era mai di Almilka Kabral, ntende? N konxeba mudjer. Aí tinha contato txeu ku gentis Pa mudjer go dja tempu go. Nha minó ta mora pegadu ku kel mudjer ki fladu ma é mai di Almilka Cabral. Kel Almilka Cabral fla nha N oja kel sinal ki nha fla di seti ki kai na biku, kantu ki el fla sima kel li. El fla si ka nha grita purke si nha grita nha ta pegadu, ami N ka ta pegadu purke el é matxu el ka ta pegadu. Dja el ke ben pasa pa li I tudu jinti kabra pulisia, tudu fla ma pasa un omi la, ma diskunfiadu ma el ka kabra. Dipôs el txiga la pa San Juan Batista, el tilifona ma era el ki pasa li, ki para na salon di Usorgu li. El da tudu kes kuza li. El ka era sukundidu nau, kuza era klaru. El kre ki faze un kuza el ta fla. I ma ten ten algen ki ta fla ma antis di indipendénsia nu staba más sábi ki dipôs di indipendénsia. Ma mi ten un kasu un ka ta mi ten un ka ta Ami ka atxaba nada en gosta ku e kel ne. Nau, awo un monti di algen, un monti di algen ta fla nau, ma é midjór nu volta la pa ténpu di purtugesis, kes ténpu ki purtugesis staba li. Nu viveba modi Deus pô-nu, mas é ka era garantidu. Não, Maria, Maria era pa ka fla não, nu ta fla só kel, só kel ki é dretu. Só kel ki é dretu. Pamodi abo, abo tempu, tempu di português, claro ma ten algen ki pasa mal. Polícia ma staba riba di algen só papia. Tarafal diretu. E pasa mal tanbe. Pamodi el e sai, el sai di dentu si kasa e sai si, si kel ba tira-l dal fogu el mata-l. El nunka fala. Fogu dja N ka gosta del. Dja sta mora kel kel jetu si. Na, dja mora más di tres. N obi ma mora más di tres. Mi si kre fla, é ka nha pai, é ka nha fidju. É ka irmon. É kela. Graças a Deus. Não, Maria, Maria às vezes ta fla pa nu, pa nu sente, pamodi às vezes kusa pode kontise outra vez. Sabe, kusa às vezes ta bai, nu ta pensa leba ta torna. Então, óras ki nu, ki nhos más antigu nhos fla-nu kusas, nos nu ta fika más sienti pa gosi pa ka ripiti. Nhu ta guarda, nhu ta poi la, algun dia si sai nhu ta fla, ei, dja ku un dia kusa fika di kontise. Dja N obiba pamodi vida é si, si nu, si nu insoda kusas ta torna ben, ta torna ripiti. Pa ka sta riba sintidu. Ta ben? É si go. Ago, N kre fla, fla nhos so pa nhos. Gosi nhos ta iba, kre mas pa la, kre pa kel, pa kel ladu la, kel rakadera. Ai, ai, ai. Pa nho, pa nhos dexa mensajen pa mundu interu ku pa jovens di oxi go. Bom, kel é un mensajen o ki é di kurason propi. Nha Mensajen, nha pode oi, nha mensajen. pode oi pa eskerda la, nha ta oi pa eskerda la, nha ta manda mensajen pa juventudi, pa Não, não juventudi. sabe mensagem muito. Mensajen, N ta fla. Dara dá uma fla ele outra hora. Mensajen nu ta manda pa mundu interu, pa tudu joven ki sta na trabadju, pa tudu kel ki ka sta na trabadju, pa Deus da-s trabadju, pa es vive senpri filis, kel ki sta viajadu, kel ki sta pa li, pa tudu, pa Nhor Deus djobe na el, pa poi tudu, si, ka sima nu ta kre, mas pelu menus un parti di kel ki nu ta kre vive, purke nos tudu nu ta kre vive sabi, jovens di gosi ta kre vive sabi, ma dja konta pa tudu ki nu Pamodi? Pode Ala fla. otus, Não, fla sim. otus sta sen trabadju. Otu, kel-li ta fla, dja dizanima, dja ba mata pamodi trabadju ka Dja ten. kaba bro, Dja dja kaba ka bro, ten jo. nen algen pa trabadju, dja azágua ka ten, azágua sta mariadu, ma si sta nu ta trabadja. Nton é kel-li ki N ta kre pa tudu jóven, pa vive dretu, filis, ku pas, ku armonia, ku kunpanheru, pa ken ntende txeu dja netus sta nbarkadu, nen tudu dja el sta dretu, purki dja nbarka di praia, dja nbarka di li, N tene txeu netu la, N ta kre pa tudu vive sabi, ma ka so nha netus, pa tudu, tudu joven du mundu interu, pamodi ta ten kes ki sta na kes sufrimentu di kes kau ki sta ku gera, otu ta ba skola ka ta pasa sabi, asi, ma N ta kre pa tudu vive sabi. Filis, ku pas, ku armonia ku kunpanheru i tanbe pa kes joven ki tene ses grandi ki sta fora di es, si es ten algun kusa, tanbe pa es manda ses grandi. É tisi ki mi N ta fla. Si sobra. Si sobra, é pa fase sobra. Esa ta txiga si for verdadi. Na, mi kel li N ka ta fla. Bu ka ta fla joven nada? Na, mi Joven sta graba di Ami N tene monti di joven la, mi N ka ja fla, e fasi, e fasi intenson e pa di meu Nha papia so pa jovens minha no, nha papia pa jovens. Na, joven di mundu interu, propi ki N ta reza pa tudu. Ka so pa di meu, pa di ses. Pa mundu interu, fralda ka ten, pa Deus kore-s tudu ben, pa da-s bon furtuna, bon trabadju, bon juizu, pa libra-s di tudu mal ki sta kóntra es, kóntra nos, pa Deus anda ku es sénpri en pas. Kel N ta fla tudu óra, ka so gósi nau, tudu momentu, purkê mi é ka mai di un, mi é mai di tudu. Nosa Sinhora é mai di mundu interu. Muito obrigado. Ka ten falda. Obrigado pa nos tudo. Bom, ta agradeci nhos pa kel N momento di kontenti konversu tanbe li. ku konversu E di rapaz ki ben ku bon invokason. Porque nu algen nu poderia faze otu otu bes inda. Otu bes a ki Otu precisa otus asuntus, pamodi sta oji em nu faze ponto alguns asuntus, nu faze nu papia sta di dretu. di Sta tema di dretu. 47, nu papia di kasamentu, nu papia tanbe di Alguns outros cursos, mas... Sim, agradeceu também su presença, que ben gosta del, N gosta del, é esse ki é fetu, N gosta del, N agrada del, é ka nha fidju, nha Pa N torna da, pa N torna kebra E N konforma ku si aparência. N ka sta dentu del mutu tetu, ma ta parse-m ma ten bon dentu del. Ma ten parensa di Deus. Deus ta kunpanha ku nhos tudu, ki é joven, ku nos bedju tanbe. Nhos da-nu juda tanbe, nhos pidi pa nos. I si nhos atxa algun kilu di aros, algun bokadu di asukar, nhos da-nu. Un pon de kada dia, tudu pa Deus da-nu pa nu raparti ku nos irmon. Exatamente. Muito obrigado, Dona. De nada. Ami txeu kontenti tanbe, mesmu pa akolhimentu ki nhos ki nhos fasen li na kel kau li, ki ami N ta xinti sima família, acho ki mesmu mi ami é di kaza ki N ta xinti sabi na kel kau li. Ami tudu bes ki N ben, ami N odja, tudu bes ki rapaz li ben, N pergunta Arminda, Arminda fla-m la di Kalheta, informadu, kel li kel la, tudu dja ami N gosta, algen ki ta da bon Testemunha, bon kaminhu. Kurason, kurason bon, óras ki kontra kurason bon, kel ta fika maravilhozu. Eu não costumo contar na farmácia lá também. Sim. Já não vai Ka ta skese di kel conhecimento. enkontru. Uhum. Nu faze un enkontru pa la sin. Nton, nha ta agradese, N ta agradese nhos tudu. Arminda também. Fika nhu muito obrigado pes presença ki nhos txomanu pa nu ben fala un poku li. Dja, pamo nos ki ali nunka nu ka kustuma. Não, nu ka ta kel. Edison ki omi sta te ta ben ku si. Ai, kel li nu di leba un midjor di ki. Nho fla algun kusa ali ki nu ta fla. Un midjor di ki nos tudu bo, ma el e nos netu, ma el ta danu izemplu sima algen grandi, el ta danu bon bon tistimunhu. Dja agora nu fika nho muito obrigadu ta ki nhos torna verifika. Dja dja fla mo ainda nhos ta torna. Nton di leba el si no sta na sigi na Kel kuza ki ta fla, ben ma nu sta na el un pregu. Agora kel ki ta na fla, un ta fla-l. Pa asistenti, Ariel. Ai, el tanbe é prizenti. Nu sta di tudu rodeadu. Fidju di ken? Ah, então é filho de minha. Lá di montanha. Ele que está na igreja aqui. Obrigadu pa nhos partisipa ku nos ti gosi li i nhos kontinua ta sigi nos kanal i nos trabadju tanbe pamodi djuntu nu pode nton nhos subskreve nhos partilha bon pode strai-u mo txau.